E siguiente programa ta di produktor independiente. Tur lokual ser tresé dilanti no ta responsabilidat di Bons TV. Si tin mucha ta bai mira esaki, ta ku konsentimiento di abo ku ta su mayor. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Na kada un di bosan ku awe tardi ta huntu ku nos den bo bunita i famoso programa E Fe di Hesus. Awe tardi nos sumamente kontentu un bia mas. Na promé lugá nos ta kontentu pa reakshonnan. Mi ke bisa bo ku nos a risibí tantísimo reakshonnan. Anto awe nos ta sumamente kontentu kesei nos kas di orashon. Mi ke bisa bo ku nos tin personanan ku a yama, nos a bai tuma tambe petishon di orashonnan serka algun personanan i awe nan tur ta den e ka aki i p'esei awe tardi nos a bai benta algun nòmbernan. Mi ke bisa bo ku nos por seko ku un bia dos bia so pero e a bai bira asina tantu ku aki por dia nos no por bai menshoná tur hendenan ku ta pidi petishon di orashon. Pero e tardi nos kier a pidi un petishon di orashon pa Guerda i Beli, Ricardo, Claudette, kada persona ku nan diferente nesesidatnan. Ok, nos no ta bai menshoná e nesesidatnan. Morena i tambe ainan na Hulanda. Ok, nos tin Mama Jane, nos tin Setson ku Priscilla, ainan na Hulanda i nan yunan. Nos tin Tata Prisco, nos tin tambe ainan Hulanda Curtis i Zaiki, nos tin. I nan yunan, nos tin Marisela, George, Iona, Alice, Junaira i famia i nan yunan. Anto nos kier a tambe hasi orashon pa Easy Group aya nan na Hulanda. Mi ke sa bo e reakshonnan di Hulanda ta tantísimo. Mi ke sa bo tin personanan ku ta wak e programa aki ku bo mes no por magina bo mes i nan ta yama tambe pa asina nan por risibí petishon di orashon. Nos tin famia Van Doorn. Elcir Isidoro y famia, Rolando Castillo y famia, cada persona y nan nan necesidadnan. Ta berdad nos tin ruman Mireya Valks, nos tin Magali, Carolina, Errol y Tika Isenia y nan yunan, nos tin Robert y Vivian Hansen, anto nos tin Suzanne y famia. Ok, tambe prome cu nos Nos ta bai anunsiá fe awor aki i tambe ora nos kaba tambe nos ta bai anunsiá pa rekordá bo ku mañana tardi entre seis or pa shete or tambe nos tin un tremendo programa akinanan na Bons TV kaminda ku nos lo tin testimonionan pa asina engrandesé kada un di bosan su fe. Nos programa huntu ku nos ruman Susan mañana tardi entre seis or pa shete or nos kier pa bo sintonisá. Bons TV. Na e momentonan aki laga nos ban rapidamente pa hasi orashon pa tur e petishon di orashonnan aki mi ta pidi Sira pa kada persona i nan nesesidatnan ok nos ta bai resa laga nos baha nos kabesnan kaminda bo ta na kas pa nos gradisi Señor i nos resa tambe pa Dios por obra den kada un di nos su bidanan nos ta resa. Nos Tata ku ta biba na altura di sielu, Tata Santu, Tata di amor, tur honor i gloria na bo nòmber, bo nòmber sea santifiká i glorifiká pa Semper i semper den tur eternidat. Amen. Tata di amor, primeramente nos ta pidi bo pa bo por a pordoná nos tur nos pikánan, nos fayonan ku nos por a kometé durante siman, sea konsiente òf inkonsiente, Tata di amor, pordoná nos tur nos inikidatnan, pa asina e orashon aki por wòrdu skuchá dor di abo, un gran Dios ku ta pordoná tur piká. Amen. Tata di amor, nos ta trese dilanti bo trono di grasia tur e diferente personanan aki ku a Depositá nan konfiansa den bo i a pidi pa orashon. Tata di amor, abo konosé nan. Bo sabi kiko ta nan nesesidat, Tata di amor. Ta p'esei nos ta entregá nan kompletamente bou di bo alanan di protekshon, pa asina abo por hasi lokual ku ta posibel segun ta bo santu divino boluntat. Tata Santu, nos ta pidi tambe pa kada un di e oyentenan i e televidentenan di Bons TV, ku ta presente na e programa aki, Señor, pa duna nan sosten. Nos ta gradisí bo pa esaki, Señor, un bendishon grandi pa e emisora aki i pa bo sirbidor tambe ku ta bai trese e palabra. pa kada un di bo yunan ku ta skucha bo bos awe tardi, Tata di amor. Nos ta pidi, nos ta roga, nos ta sklama na bo, Tata Santu, den e santu i poderoso nòmber di bo úniko Yu, nos Kristu Salbador. Amen. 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 Ok, den momentonan aki nos ta sumamente kontentu ku nos tin e oportunidat aki ku nos por nos por hasi orashon na Señor pa asina e Señor por obra den kada un di nos bidanan. Ok, awe tardi nos ta ban ok, ok, nos ta pidi mi pone. Quizás nos ta djis un momento asina, algun detayenan chikí. Ok. Ya, algun detayenan chikitu nos ta komprendé ku eseinan tambe ta parti di e programa, ta bèrdat? Ok, awe tardi mi ta kere sumamente importante pa nos ban hasi e resumen di lès dos, anto e ora ei nos ta bai drenta den lès number tres. Nos ta mira kon e promé angel ta anunsiá e promé spièrtamentu pa e mundu. Ta bèrdat, no importá, m'a bisa bo, iglesia, no ta importá kua religion, no ta importá ki idioma ni lenga, pero e ta anunsiá e mensahe aki na henter mundu. P'esei Beibel ta bisa ku e promé angel ta anunsiá na tur tribu, lenga i pueblo a un bon notisia. Anto e notisia ta un spièrtamentu Pa asina por ranka nos for di man di enemigu i pone nos den man di Dios. Anto mi ke pa Alcira resa pa mi den buki di Revelashon dieskuater, seis i shete pa nos por ban un bia mas pa nos mira kiko ta loke ku e angel ta spièrta e mundu kuné, ku nos a mira djarason kaminda ku e angel ta anunsi'é i esei tabata nifiká ku e ta bisa nos ku Hesus Ta i ku Hesus ta keda Dios. Ok, laga nos ban wak kon e ta bis'é. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Ok, e ta bisa ku e promé angel tin un evangelio eterno pa pa e por anunsiá na henter mundu. Amen. Ok, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Wak, esaki ta e mensahe di e ultimo dianan. Apesar ku nos ta den un pandemia, apesar ku nos ta den problema gobièrnu, problema di gobièrnu mundialmente, nos tin un pandemia mundialmente, e angel ta anunsiá na nos bisando lo siguiente. Ke ta bisa? I el a bisa na bos haltu. E promé so? Lesa, lesa numa. El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria. Ok, e angel ta bisa e promé spertamentu, Teme Dios i dun'é gloria. Wak, ya pasá djaduson a bisa bo ku ora e angel ta anunsiá algu, e angel ta anunsiá algu ku ta di akuerdo boluntat di Dios. Amen. Ku ta di akuerdo Dios su palabra. Loke ke angel ke men ku e mundu ta pa nos rekonosé Hesus komo Dios. Amen. Anto Beibel tin evidensia ku Hesus ta Dios. Amen. Anto si bo ta kòrda bon, ku manes masha tantu hopi tèst mes ku Beibel ta mustra nos ku Hesus ta Dios. Anto awe tardi mi ke pa el bira na San Juan un versíkulo diesocho. Pa asina mi konkluí loke ku nos a resa djarason den e programa. Ke ta bisa San Juan un diesocho? Ningun hende no a mira Dios Ok, nunka. Beibel ta bisa nos ku ningun hende no a mira Dios. Wak, ora Beibel ta bisa nos ku ningun hende no mira Dios, ta mende ku nos no nos no tin intenshon, nos no konosé Dios. Pasobra nos no a mir'é. Pero wak e Beibel ta sigui bisa kinan. E Yu unigénito, kende ta den skochi di e Tata. E Yu unigénito, kende ku ta den skochi di e Tata. Ta E a hasié konosí. Ta E a hasi. Dios konosí. Wak, mi ke bo komprondé ku Hesus tabata e ehèmpel genuino di Dios. Wak, si bo ke konosé Dios, bo tin ku wak na Hesus. Pasobra Hesus ta Dios. Anto, den e buki di San Juan 14, versíkulo 5 te 11, e ta bai mustra nos un tèst sumamente importante tambe pa bo komprondé awe ku Hesus ta Dios. Awor, dikon? Pasobra pa bo komprondé ku Hesus ta Dios, i si bo praktik'é pa fe, e ora ei Hesus ta kuminsá saka bo for e man di e enemigu, pasobra e enemigu ta siña ku Hesus ta un profeta. Pasobra e enemigu tin rabia riba Hesus. E tin rabia riba e ser ku Hesus a krea ku ta mi ku bo. P'esei bo a bisa bo ku esnan ku ta bisa ku ta bisa ku Hesus ta un profeta, por ultimo nan ta haña e mesun pago ku Lucifer, ku Satanas. Pasobra dikon? Pasobra Satanas e ta kiko? E ta paga tur su trahadónan malu. Morto eterno. Awe tardi mi ruman mi ke bisa bo ku si bo lo den un iglesia ku ta siña bo ku Hesus ta un profeta, bo tin un problema. P'esei wak, mi no tin nada kontra iglesia Testigunan di Jehová. Mi no tin nada kontra di moslimnan. Nan por ta e iglesia di mas grandi na mundu. Pero awe tardi Señor ke bisa nan ku nan ta na banda di enemigu. Pasobra e enemigu a gaña nan. Pa medio di e palabra, i awor nan ta siña i nan ta kana kas pa kas bisando ku Hesus ta un profeta. Mientras tantu ku e Beibel ku nan ta kana kuné tur kaminda ei ta mustra ku Hesus ta Dios. Amen. So Beibel tin evidensia pa e angelnan ku ta e mensaheronan ta bisa loke Beibel ta bisa. Anto ban wak ora ku e disipelnan tabata kanta ku Hesus, kon Hesus mester a duna nan e berdadero nifikashon di Dios. Ban wak ke ta bisa. San Juan 14, versíkulo 5 te 11. Ke ta bisa? Tomas a bis'é, Señor, nos no sa unda bo ta bai. Kon nos por sa e kaminda? Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda, i e bèrdat, i e bida. Niun hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Akinan e disipel Tomas a kuminsá papia ku Hesus. Pasobra e ta mira Hesus kada be pa Hesus komo humano, e mester a buska e forsa djariba serka su Tata. Pero wak, e tabata un ehèmpel ku Hesus kier a duna nan, pa asina nan kuminsá konfia kompletamente den Dios ku ta Hesus mes. Kiko mas e ta bisa nan? Si boso tabata konosé mi, boso lo a konosé mi Tata tambe. Hesus a bisa nan, Si bosnan tabata konosé ami, lo bosnan lo a konosé e Tata. Dikon? I for di awor padilanti boso konosé i a mir'é. I for di awor padilanti bosan konosé mi Tata i bosan a mir'é. Mir'é. Amèn. Kiko mas? Felipe a bis'é, Señor, mustra nos e Tata i esei ta basta pa nos. Felipe ku no por a komprondé kos bon i ku Felipe tabata ke mas evidensia ku Hesus ta Dios, Felipe di kuné, Pero Hesus, wak, pero mustra nos anto no, mustra nos e Tata no. Anto na un dado momento Hesus mester a bisa nan e bèrdat sin tempu. Ke Hesus a bisa nan? Hesus a bis'é, Asina tantu tempu mi tabata serka boso i ainda bo no konosé mi, Felipe? Hesus a bisa Felipe, i Hesus tabata ke pa e otro disipelnan skucha loke Hesus ta bisa. I awe tardi mi ruman wak, mi ke pa bo skucha loke Hesus ta bai bisa. Pasobra wak, nan mi bisa bo algu pa bo komprondé. E tema djawe tardi, si bo no rekonosé Hesus komo Dios, bo ta bai tin problema den futuro. Skucha bon mi ruman. Pasobra esaki no ta religion, esaki ta palabra di Dios. Anto mi ke bo komprondé ku Dios ta usa su palabra pa saka nos for di for di e mentira di enemigu. Anto na un dado momento, loke ku Hesus a bisa Felipe i loke ku Hesus ta bisa Tomas ta loke Hesus ke bisa nos. Ke Hesus a bis'é? Esun ku a mira mi, a mira e Tata. Hesus di ku esun ku a mira mi, a mira e Tata. Dikon? Kon bo ta bisa, Mustra nos e Tata? Kon bo ta bisa Felipe, Mustra nos e Tata? Kiko Hesus di ku nan ora ei? Bo no ta kere ku mi ta den e Tata i ku e Tata ta den mi? E pregunta grandi ku Hesus ta hasi nos awe ta hari ta, Bo ta keriendo ku Hesus ta un profeta? Pero bo no ta kere ku Hesus ta den e Tata i e Tata ta den Hesus? Kiko mas Hesus a bisa pa evidensia? E palabranan ku mi a bisa boso, mi no ta papia di mi mes, ma e Tata ku ta biba den mi ta hasi su obranan. Gloria a Dios. Kiko mas? Kere mi ku mi ta den e Tata. Kere mi ku ami ta den e Tata. I e Tata ta den mi. I e Tata den mi. Kiko mas? Si no kere pa motibu di e obranan mes. Si no kere pa medio di e obranan. E kosnan ku Hesus tabata hasi. Mi ke bisa bo nan tabata den un tempestat, den un boto. Wak, mi ke bisa bo un kos manera orkan tabata ta bati e barku. E disipelnan a kai den un un pániko. I Hesus tabata durmi den e boto, den e barku. I ora nan a kòrda riba Hesus, i nan a bai abou den e bodega di e barku, i nan Hesus ta durmi ronka. I nan di ku Hesus, Bo ta laga nos ta naufragá! Anto Hesus ku ta Dios a lanta i di ku nan hòmbernan di poko fe. I Hesus a bai, i einan Hesus a mustra e poder di Dios. I e laman ku Hesus a krea i e bientu ku Hesus a krea pa medio di a papia so i a bini na eksistensia, Hesus a keda nan kalma. I Beibel ta bisa nos ku Hesus ta tin poder pa e kalma e laman i kalma e bientu. Mira, mi ke bo komprondé ku si pastor ta bisa bo ku Hesus ta un profeta, reprendé. Pasobra awe bo ta bai mira ku dikon e angel ta bisa nos pa nos rekonosé ku Hesus ta Dios. Importante. Awe tardi nos ta pasa pa e di tres estudio. Pa bo mira awe tardi kiko Dios ke bisa nos. Mi ta bisa bo awe tardi ku e mensahe aki ta e ultimo mensahe pa un mundu den skuridat. I mi ke bisa bo ku nos ta den skuridat den mundu. Mi rumannan ku mi ke bisa bo ku nunka minda no tin solushon pa e mundu akinan. Wak, algun hende a bisa mi sete ku ta negativo. Pasobra algun hende ke pa mi bisa ku kos ta bin decha pa nan sigui den piká. Pero awe tardi mi ke bisa bo ku piká yega shelu. I dor ku piká yega shelu, Dios den su miserikòrdia ta bai pone un fin i final di e mundu akinan. E guera ku a kuminsá den shelu ta bai kaba aki bou. Dios lo bai destruí Satanas i su angelnan. I tur esnan ku no obedesé Dios i sigui Hesus den su kaminda i apset'é lo wòrdu destruí huntu ku Satanas. Mi pregunta ta, Bo ta skucha na e bos di e angelnan, ku ta e mensaheronan ku tin e mensahe di tres angel? E último mensahe pa un mundu den skuridat. E ta den tur Beibel. E ta den Beibel Santu, e ta den Beibel King James, den Beibel Koriente, den tur sort di Beibel e mensahe di tres angel ta registrá. E ta pa tur iglesia, e ta pa katóliko, e ta pa evangelista, e ta pa Testigunan di Jehová, e ta pa pa tur, pa tur iglesia e mensahe di tres angel ta konta. Mi ta pensa awe tardi, laga nos ban wak kiko ta bai bisa nos ku e angel ta sigui spèrta nos. Ban wak ke ta bisa. Ban skri. Den. Pasobra e ora di su huisio a yega. Ok. Despues ku e angel a spièrta e mundu pa respetá Hesus komo Dios, e ta anunsiá na e mundu ku ta Hesus mes ta e Hues. Romanonan dos, versíkulo dieseis i Juan sinku, bintidos te ku bintitres. Importante, wak. Ora ku e angel a bisa teme Dios i dun'é gloria, wak, el a spièrta e mundu pa e mundu prepará i apseptá Hesus komo Dios. Dikon? Pasobra mes ora e angel di, pasobra ora su huisio a yega. Anto Beibel ta bisa ku e Tata mes No ta husga un hende, pero el a laga e huisio p'e yu. P'esei e angel ta bisa nos pa nos rekonosé Hesus komo Dios. Pasobra ami ku bo, ken ku bo ta? Bo ta pone Hesus kara kara den huisio komo Dios. Awor ki Hesus ta traha e trabou di intersedé pa nos. Pero ora ku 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 aprobashon ser ku ta pronto, ora ku Hesus ka bini ser tur e yunan di Dios na nan frenta, e ora ei Beibel ta bisa nos ku Hesus por sali for di e lugá santísimo, e lugá santu. No, e lugá santísimo. Anto ora ku e sali for di e lugá santísimo, e ora ei Hesus ta sòrt di intersedé pa nos pikánan. Esei ta nifiká ku e ora ei un hende no por haña pordon di piká mas. Esei ta nifiká ku na e momento ei Beibel ta deklará loke ta shushi ta shushi i loke ta limpi ta limpi. P'esei awor ta tempu nos arepentí. Miéntras tantu ku nun hende no ta mira arepentimentu komo e prioridat, pero hende ta mira kiko? Hende ta mira un gobièrnu prioridat. Hende ta mira pa pandemia bai pa un prioridat. Wak, e gobièrnu ta mira ekonomia pa prioridat. Pero e prioridat di ser humano manera ami ku bo ta arepentí promé ku ta lat. Anto ora ku e angel kab'é anunsiá pa nos rekonosé Hesus komo Dios, e ta bisa pasobra ora su huisio a yega. Pasobra awor aki ami ku boso bida ta den e balansa di shelu. Awor aki huisio investigador a kuminsá, ta nifiká ku ami ku boso bida ta den balansa di shelu. Anto mi ke bisa bo awetari pa Dios tene miserikòrdia ku ami. Dor ku mi sa ku mi bida ser i subir den balansa cielo, mi ta bisa dilanti Dios, Señor, misericordia. Kiko mas? Romanonan dos versíkulo dieseis. Ke ta bisa? Riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus, segun mi evangelio. Beibel ta bisa nos ku Dios lo bai usa e sekretonan di hende. Wak, na e huisio bo no por gaña Dios. Na e huisio ta bai a sa kompletamente kla kiko ta e kosnan ku a sosodé den mundu. P'esei awor ki bo tin ku arepentí. P'esei awor ki bo pikánan mester wòrdu kitá for di e buki di piká i bo nòmber skibí den buki di bida. Pasobra si bo mester laga bo nòmber den e buki di piká i bai huisio, E buki di e huisio ta wòrdu presentá bo dilanti, i e angelnan ku ta registrá den e bukinan ku lo para testigu den e huisio lo relatá bo bida ku bo no a arepentí i e pikánan skondí di e kosnan ku bo ta kere ku hende no sa, Dios sí tin nan registrá den e bukinan. Mi hermano wak, tin akontesimentunan na e mundu aki ku te awe hustisia no sa ken hasi nan, pero na e huisio di Dios na shelu nan lo sali. Wak, tin hendenan ku nan a mata, ku Dios sa bon bon den kua mente e kos kuminsá, mi ta bai mata Danny, i el a bai kuné na e mente ei, i na e mente na e otro mente, i na e mente na otro mente, te ora ku nan a hasi e matamentu, pasobra Dios na e huisio sa tur kos. Wak, mi ke bo komprondé ku nos ta bai haña nos tur hende, tur, ta bai haña nos dilanti Dios, dilanti Hesus. Pasobra tin un dia di huisio, tin un dia ku Dios mester mester revisá nos bida ku nos a biba aki bou na tera, sea ku nos ta keda na banda di enemigu òf ku nos ta na banda di Dios. Kiko mas? Juan 5, 22 te ku 23. Awor ta mustra nos ku dikon e angel ta bisa nos teme Dios i dun'é gloria. Respetá Hesus komo Dios. Dikon? Pasobra e Tata mes no ta husga ningun hende, Sí. ma el a duna tur huisio na e Yu, pa tur por onra e Yu, Meskos ku nan ta onra e Tata. Esun ku no ta onra e Yu, no ta onra e Tata ku a mand'é. Beibel ta bisa nos awe tardi ku esunnan ku no onra e Yu awor aki, no ta onra e Tata tampoko. Wak, onra e Yu ke men di pa rekonosé e Yu komo Dios. Onra e Yu ke men di pa bo bandoná e kaminda malu i drenta bou di e alanan di Hesus. Wak, mi ke bo bo komprondé ki importante kos ta awor ta. Wak, mi ke bo komprondé ku esaki ta un yamada di Dios. Wak, mi ke bo bo komprondé ku Dios ta usa e sirkunstansianan ku nos ta den aktual pa yama nos. Wak, no tin un otro manera pa Dios yama nos. Wak, mi a bisa bo algu. Ruman, bo sa tin ora mi no por komprondé nos ku ta hende. Mi ta bisa bo nos pasobra no asina nos ta. Ruman, mi ta bolbe ripití. Ruman, bo ta kere den un pandemia manera esaki? Ha? Ku tin hendenan ta muri afó. Tin paisnan ku nan a kuminsá sera. Ha? Nan a kuminsá sera e paisnan bèk bèk. Hendenan ta muriendo. Nan a anunsiá ku por ta nos ta bai un racha di un orkan pa wikènt. Wak, nos ta mirando ku hendenan ta pèrdè trabou. Wak, nos ta mirando e señalnan. Hende ta buska moda di bai kulpa Mariano pa e bala di nochi. Ruman, tristu boso sa. Tristu kon hende no ta mira ku esaki ta sirkunstansia ku Dios ta usa pa yama nan. Wak e problemanan ku tin den gobièrnu no. Ku nos ta na televishon ta ta skucha ku televishon. Wak skucha na bos di Dios. Dios ta yamando nos. Pasobra Dios ke prepará nos pa nos ta den man, pa saka nos for di man di enemigu i pa nos ta den man di Dios. Pero antes bisa bo algu. Tempunan teribel ta na kaminda. Anto ainda e naturalesa no a aktivá. Pasobra e naturalesa tambe lo bai aktivá. Wak, nos no bai mira mas inundashonnan, temblornan, kosnan teribel. Dikon? Mi ta bisa bo algu. Pasobra maldat di nos a yega shelu. Hende no ke skucha mas tokante Dios. Hende ke sigui den nos nan mes kaminda. Hende ke sigui den piká. Wak, awor ku e kos pasa, wak, e nan a bai bèk den e mes un kos. Ora mi ta bin kinan mi ta kontentu si nan chines igual. Bebementu ku ku ke tu bai so hende no ta mira. E no ta mira ku ta Dios ta yama. Kiko mas, mi ruman? Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Aha, ku e ta bis'é? I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ok, akinan nos ta mira un bia mas kon e angel ta spierta e mundu. E angel ta bisa e mundu teme Dios, duna Dios gloria, pa rekonosé Hesus komo Dios. Pasobra ora su huisio a yega, i ora su huisio a yega, i segun Daniel ocho versíkulo dieskuater, E e profesia di di 2300 dianan konforme profesia di Daniel. Beibel ta bisa nos na aña 1844, despues di e 2300 dianan, ku ta 2300 añanan, huisio investigador a kuminsá na aña 1844. Esei ta nifiká ku Dios a kuminsá pone tur kos di e mortonan konforme e huisio. I despues, ora ku e huisio pasa pa e na morto, skucha bon, i esnan ku ta na bida, nan nomber por pasa den shelu. Mientras tantu ku mi ta baila, mi nomber por pasa i mi ta wòrdu pisá, mi ta wòrdu haña fayo. Pasobra Beibel ta bisa nos ku huisio investigador a kuminsá. Bo ta ei? Si ta profesianan mas grandi i ku Dios permití nos i ku Hesus no bin, Nos bai trese nan na Bons TV. Bo por bai mira kos tan grandi, mi ruman. Mi ruman, nos a bin pa keda, apesar ku enemigu no ke. Dios ta bai sostené nos pa nos keda na e kanal akinan, pa nos sigui duna informashonnan. Dikon? Pasobra Dios a yama nos for di skuridat i El a duna hasi nos kapas di komprondé i awe nos por duna un otro. Mi ruman, awe tardi e ta pa duna nos honor i gloria. Pa nos halsa Dios i su Palabra. Amen. Kiko mas? Ban skri. Kualke otro kos ku huisio ta envolví, e ta resultá solamente den dos klase di hende, esnan ku ta salba eternamente i esnan ku ta bai pèrdí eternamente. Un huisio kaminda e destino final di tur hende ta disidí pa semper den e huisio. Den e huisio di Dios, ku ta tumando lugá na e huisio final, e resultado ta dos grupo ta keda. E ora un tin kuenta di religion, e ora un tin kuenta di sigui pastor, e ora ta esun ku hasi boluntat di Palabra di Dios i esun ku tin un relashon ku Hesus. Beibel ta bisa nos ta bai keda dos grupo di hende. Bo ta ei? Awor mi pregunta ta, den kua grupo bo keda? Pasobra bo tin ku disidí awor. Wak, bo no por disidí e kos ei mañan. Pasobra awe ta dia di salbashon. Wak, bo tin ku komprondé ku e yamada ta awe. E yamada no ta mañan. Anto Beibel ta bisa nos, den e huisio na shelu, e ora ei un tin kuenta di religion, un tin kuenta di sigui pastor, un tin kuenta di, wak, e ora ei ta kuenta sea bo ta sigui Hesus òf bo sigui enemigu. Mi pregunta ta, konforme bo bida, kua di nan bo ta siguiendo? Wak, no kana den mal kaminda ta bisa bo ta sigui Dios. Pasobra bo sa bon bon por ta ku bo no ta siguiendo Dios. Wak, mi ke bisa bo di ami, mi ta sigui Dios. Dikon? Pasobra mi a bandona e kosnan di mundu. Wak, apesar mi tin lucha, apesar pasobra mi, mi, dikon? Mi ta un pekador arepentí. Mi tambe tin mi kosnan ku Dios mester kaba di kambia, e mester kaba di skat. Pero wak, apesar ku mi kondishon ta asina ainda, ku mi tin lucha, mi a entrega mi bida den man di Hesus. Mi a deklará na shelu ku mi no por, mi mester di un Salbador. Anto e Salbador ta Hesus. Mi pregunta ta, na kua banda abo ta? Bo a apseptá Hesus? Bo a bandoná e kamindanan ku ku ta malu pa bo bin den kaminda di Dios? Wak, no gaña bo mes. Pasobra bo a mira den e estudio kinan ku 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 tur hende no ta yu di Dios. Wak, hende no ta nanse yu di Dios. Wak, nos ta bira yu di Dios ku heredero di Reino. Nos ta nanse yu di Dios. Nos ta yu di hende. Nos ta yu di Adam ku Eva. Nos ta yu di pekador. Mi pregunta ta awe tardi, na kua banda bo ta? Ami sa na kua banda ami ta. So mi por papia pa mi, pero Dios ta papia ku abo awe tardi. I e ta puntra bo, bo por deserní na kua banda bo ta? Wak den e kaminda bo ta kana, ta den e banda ei bo ta. Wak bo ta na kaminda malu bo ta kana, wak bo ta na banda di enemigu. Wak bo no por gaña Dios. Wak bo por gaña bo kasá, pero bo por gaña Dios. Wak bo por gaña bo pastor, pero bo por gaña Dios. Wak bo por gaña bo bisiña, pero bo por gaña Dios. Wak bo ke bo komprondé ku esaki ta kuenta di Dios. Wak bo por gaña e huesnan di tera, wak un ta mata esei, wak un ta hòrta, pero un dia. Bo ta bai habo dilanti Dios, bo por gana. Mi deseo ta, e programa ki su deseo ta, pa nos tur bin na ban di Dios. Kiko mas? Tur loke ta skondí lo ta revelá. Kon Beibel ta bisa? Eklesiastés 12 14. Ke ta bisa? Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, Sea bon òf malu. Beibel ta bisa nos ku Dios lo trese tur echo na huisio. Tur kos, sea bon òf malu. Wak, nan bisa bo algu bo komprondé. Awe tardi bo ta wak e programa aki. Wak, bo por gosa, wak, bo por hari. Pero wak, un dia bo ta yama dilanti Hesus. Nun hende mas ku debe skapa. No, pero nos ta kome muri bai. Wak un beki Beibel ta bisa, e nan ku ta muri. Wak, nan ta ku lanta bai huisio. Pa wak Beibel ta bisa, pa bo komprondé. Tur hende mester. Ban bèk. Ban e promé. Tur hende mester aparesé dilanti di e tribunal di Kristu. Sí. Dos Korintionan sinku dies. Ke ta bisa? Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu. Tur persona mester aparesé dilanti di e tribunal di Kristu. Tur hende. Awor wak, si bo sa ku bo hasi un kos, anto e kos ta skondí, bai si Hesus. Arepentí, bira di e promé ku ta laat, pasobra aprobashon ta serando. Wak, e tempu ta serando. Kiko mas? Ban skrin. Sí, dal esaki. Asta e mortonan lo lanta pa aparesé dilanti di e trono di Kristu. Awor wak, tin algun hende ta bisa, Ai, koe ami ta kome muri bai, mi ta bebe kome muri bai. Ah, arogantenan. Pero wak ki Beibel ta bisa. Revelashon 20 diesdos. Ke ta bisa? I mi a mira e mortonan grandi i chikitu. Beibel ta bisa nos ku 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 Juan a mira e mortonan grandi i chikí. Kiko nan ta hasi? Pará dilanti di e trono, i bukinan a wòrdu habrí, i un otro buki a wòrdu habrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skribí den e bukinan, segun nan obranan. Beibel ta bisa nos, i tin un señansa ku den Beibel tin tres buki. Wak tin e buki di memoria, kaminda ku. Tur kos ta wòrdu memorisá. Tin e buki di piká, kaminda ku nos bida di piká ta wòrdu registrá, i tin e buki di bida. Wak, ora ku hende arepentí, Dios ta saka su nòmber for di e buki di piká i bo nòmber ta wòrdu skibí den buki di bida. Wak, mi ke bo komprondé ku e mortonan grandi i chikí ta bini dilanti e trono i dilanti Hesus, i einan nan bukinan ta bai wòrdu abrí. Anto for di e buki di bida, Dios ta bai papia ku nan i bisa nan nan obranan. Mi rumannan, awe tardi bo sa ki ta skibí di bo den buki di bida? Bo sa ki ta di bo ta skibí den buki di memoria? Wak, bo nòmber ta skibí den bukinan di piká? Wak, e ta bon pa bo sa fe awe, pasobra den kondishon ku bo a muri, ta den kondishon ku bo ta lanta. Un tin kuenta i resa pa morto. Un tin kuenta i laga traha shete pader. So esei tambe nos ta bai ta un mentira. Ata otro mentira den enemigo. Pa ora un hende kabi biba su bida desordená, awor ku el a muri, e ora sí el a bira yu di Dios. E ora ban resa p'e. Wak, e kos ei tur ta siñansa den enemigo. Pasobra nos bida, ora bo muri, mes ora einan e registro ta sera. Ni maske kuantu bo resa pa hende, nada no ta bai kambia mas den shelu. Kiko mas? Ma riba tur kos, huisio final ta vindiká e Kreador su karakter, lei i gobièrnu den e mente di tur inteligensia kreá, sea nan ta fiel òf pèrdí. Di e forma ei Beibel ta deskribí huisio komo un parti esensial di evangelio eterno. Gloria Dios! Loke ke bisa nos awe tardi ta ku huisio di Dios ta un huisio sumamente sigur. E ta basá riba Dios su Palabra. E ta basá riba Dios su lei. I awe tardi, mi rumannan, bo ta bai mira kon Dios ta bai basa su huisio. Kiko mas importante? Ban skrin. Den e buki profétiko di Daniel ocho, Beibel ta papia di e profesia di mas grandi di Beibel, e profesia ku mester kumpli riba fecha. Despues di e profesia aki no tin mas profesia ku tin ku kumpli riba fecha. Tur e profesianan ku mester kumpli riba fecha a kuminsá riba rekonstrukshon di Herúsalèm. Amèn. Esei ta un di e profesianan grandi ku nos a studia tambe akinan. Mi ke bisa bo, ora bo konta loke ku Rei Artayeres a hasi ku un dekreto pa rekonstruí Herúsalèm na aña 456, I for di einanan tur profesianan ta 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 wòrdu kontá. I ora bo konta e profesia di 2300 dianan, bo kita 456, bo ta sali na aña 1844 ku Hesus a pasa for di lugá santu pa e lugá santísimo den shelu. E kos aki bo por komprondé solamente si bo studia e santuario. Tambe nos a studia. Tambe nos estudia kinan. Kinan mi ta poko aki. Tira ku nan bou. Si, tambe nos estudia kinan. Nos estudia santuario tambe. Pero mi ke bo komprondé ku na aña 1844 huisio investigador a kuminsá. Ban screen. Despues di 2300 dia, aña, nos ta yega na aña 1844. Sí. Daniel ocho 14. Kon el a bis'é? I el a bisa mi, 2300 anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ora bo studia e santuario terenal i bo mira e purifikashon di e santuario na tera, bo ta bin komprondé ku esei tabata e dia di huisio, e dia di Yom Kippur. Pero wak, mi ke bo komprondé ku e santuario terenal tabata un sombra di esun den shelu. I ora Beibel a bisa nos, despues di 2300 dianan e santuario ta wòrdu purifiká, e tabata papia di e santuario di shelu, ku tabata un purifikashon di e santuario na shelu, no e santuario terenal, ni tampoko purifikashon di e tera aki. Mi no a kere. Pero Beibel ta bisa nos ku Hesus a pasa for di lugá santu, el a bai den lugá santísimo i ku huisio investigador a kuminsá. Esei ta nifiká ku fe aña 1844 Dios tin sete su nòmber den balansa di shelu. Dios tin Danny su nòmber den balansa di shelu. I Dios tin Elcira su nòmber den balansa di shelu. I tur loke Dios ta hasi ta, E ta wak ki ora Setni ta bin i rekonosé ke mester un Salbador, pa saka Setni fo'i man di ken? Di e enemigu, i pone Setni den man di Dios. E úniko kos ku Dios ta verwagt. Pa nos rekonosé ku nos mester di un Salbador i apseptá Hesus komo nos úniko Salbador personal. Nada mas Dios ta forwak di nos. Pasobra bo no por hasi nada. E ke bo bin manera bo ta. Kiko mas? Na aña diesocho kuarenta i kuater, huisio investigativo a kuminsá. Hesus a pasa for di lugar santu pa e lugar santísimo den shelu. E mundu ta bou di huisio i Satanas ta akusá nos. Pero e angel, esta mensahero, ta kòrda nos, esta tur tribu, lenga, pueblo, ku si tin un huisio ta tumando lugar, mester tin un kódigo di huisio. Ok, ok, di huisio. Ok, importante, wak. Mi ke bo komprondé ku si Dios ta husga nos, ta nifiká ku mester tin kódigonan di lei ku Dios ta basa su huisio riba dje. Wak, Dios no por husga nos si nos no sa ki nos mester hasi. Anto p'esei, wak, pa pa mi por adelantá un tiki, mi ke ku bo komprondé e mana ku tin den e e arka di aliansa, den e santuario di shelu, ta representá e lei di salud. Esei ta nifiká ku e lei di salud ta un kódigo di e huisio di Dios den shelu. Esei ta nifiká, mi ruman, ku awe tardi ku e kristian pa Dios sak'é fo'i man di diabel i pon'é na lado di Dios, e hende ei mester atendé ku e kosnan ku Dios a bisa p'e kome. Ta bisa bo, mi ruman, hopi hende ta bai pèrdí pabia di komementu. Ban wak ku Beibel ta bis'é. Sigui bai numa. Pasa esaki, pa nos gana un tiki tempu. Ban wak esaki. Na un mundu tin dos kódigo di hustisia. Sí, na mundu tin dos kódigo di hustisia, dos kódigo di lei. Nos sa ku tin lei sivil i lei penal, ta bèrdat? Ok, aso ke a pasa? E korte di hustisia di tera a kopia for di e korte di hustisia di shelu. Ban wak bo ta bis'é. Delmi, Lei Lei sivil i lei penal, esta Kódigo Sivil i Kódigo Penal. Sí. Na shelu tambe tin dos kódigo di huisio den shelu, Lei Salud i e Lei Moral, esta e Dies Mandamentu. Ok, wak, mi ke bo komprondé ku Dios ta hasiendo huisio awor aki. Pero pa Dios hasi huisio, Dios mester mustra ami ku bo riba kiko e ta basa su huisio. I loke ku Dios ta basa su huisio den riba dje ta e lei di salud. Esei ta nifiká ku e hende na mundu, pa Dios a ke fo'i man di enemigu pon'é na man di Dios, ta ku e hende mester kuminsá kome konforme Dios su boluntat. Miéntras tantu, e ta graisi kome tur kos, e ta hasi loke e ke den man di enemigu. Meskos ku e parti kaminda e mester rekonosé ku Hesus ta Dios. Si e ta rekonosé ku Hesus ta un profeta den man di enemigu e ta. Si un hende ta graisi kome tur kos den man di enemigu. Pasobra Dios ke saka nos for di man di enemigu pa nos ta na lado di Dios. E kristian no por graisi kome tur kos. Dikon? Pasobra e angel ta bisa nos ku tur loke ke ta bisa nos tin evidensia di Beibel. Ban wak aki. E kódigo di huisio di Dios ta su leinan. P'esei ta importante pa konosé e leinan di Dios. Dikon? Debí ku e lei ta mustra nos kiko ta piká. Aha, kon ta bisa? Un Juan tres kuater. Ke ta bisa? Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Importante! Wak, mi ke bo komprondé ku e huisionan di Dios ta basá riba su leinan, tantu e lei di salú i e lei di dies mandamentu. Dikon? Pasobra e leinan ei ta mustra nos kiko ta piká. Esei ta nifiká, si bo no ta kome konforme loke Dios ta bisa den su Beibel, ta piká. Skucha bon! Bo sa dikon? Pasobra tin hopi hende ki pastor ta bisa bo kila kome tur kos. Pasobra tin hopi pastornan i iglesianan ta siña bo ku tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. I bo ta wòrdu pisá den e banda di shelu i ke ta pasa ku bo? Bo a fayo. E lei di salud ta asistencia. Ban wak aki, rapido pa nos termina. E angel, esta mensahero, kier a pone e habitantenan di mundu komprondé ku e leinan ta vigente pa tur hende. Hesus mes a bisa nos. Kon Hesus a bis'é? Ban wak riba screen. Mateo sinku, diesshete te ku diesocho. Hesus di. No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso. Te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa. Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa ku no a kere ku ami a bin pa abolí e lei i e profetanan. Awor dikon ta bisa lei i profetanan? Wak, Hesus ta bisa nan akinan, No kere ku mi a bin pa abolí e dies mandamentu, e lei, e dies mandamentu. Dikon? Pasobra e dies mandamentu ta un di e kódigonan di huisio di Dios den shelu. Awor e ta bisa, No kere ku mi a bin pa abolí e leinan ni e profetanan. Awor dikon e ta bisa profetanan? Pasobra dikon? Moises tabata un profeta ku a skibi e lei di salú. E no bin pa abolí nan, el a bin pa kumpli ku nan. I Hesus di te ora shelu i tera peresé, ni un yota ni un tilda di e lei ni e profetanan ta peresé. Mi pregunta ta, shelu i tera pasa? Awor dikon e pelea pasa? Dikon nos ke bisa i siña nos nos miembronan ku lei ta kaba na krus? Dikon nos ta bisa nos nos miembronan ku ku tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome? Bo sa dikon? Pasobra esei ta enemigu. E ke por bai pèrdí manera e. I awe bo ta bai mira e lei di salú. I awe bo ta bai mira esun ku kome kontrali di e lei di salú no ta bai drenta. I e programa aki ta pa yuda bo pa bo drenta kiko? Drenta shelu. Kiko mas? E lei ta representá Hesus su karakter. P'esei Hesus a bisa nos, Juan dieskuater diesinku. Hesus a bisa. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Asina Hesus a bisa, Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Hesus no bisa nos bai warda mandamentunan promé. E di stima Hesus. Wak, si bo ta stima Hesus bèrdat, bo ta warda su mandamentunan. Kiko mas? Juan 14, 21. Ke ta bisa? Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi. I esun ku ta stima mi lo wòrdu stimá dor di mi Tata, i ami lo stim'é i lo mi manifestá mi mes na dje. Kiko mas? Ban skrit, sigui. Satanas ta kontra Dios su gobièrnu, esta su leinan. P'esei e ta siña hende. Wak un ratu. Wak, mi ke bisa bo algu bo komprondé. Mi ruman, wak, e guera ku kumsa den shelu no en kaba. Wak, diabel ta sigui bringa e gobièrnu di shelu. Wak, el a bringa den shelu. Wak, diabel konse e lei mihó ku ami ku bo. Pasobra e tabata un kerubin wardadó. Diabel, despensa, Lucifer, e tabata tapa e arka di aliansa ku su alanan. Awor, dikon e ta tapa e arka di aliansa? Pasobra den e arka di aliansa ta tin e dies mandamentu. Wak Beibel! Ta tin kiko mas? Ta tin e mana ku ta representá kiko? E lei salú. I ta tin baston di Aron ku ta representá evangelio. Wak, e tabata tap'é ku su ala. I ora ku nan sak'é fo'i shelu, e tin rabia riba e lei. I awor, dor ku e ke pa bo bai pèrdí huntu kuné, wak ke ke ta siña hende aki. Wak ke diabel ta siña. A. Ku e leinan ta klabá na krus. Wak, mi ke bisa bo awe tardi, ku e pastor ku bisa bo ku e leinan di Dios ta klablá na krus, mi ke bisa bo flèt awe tardi ta diabel. E leinan ta klablá na krus. Tur dos en eksistensia, tantu e dies mandamentu i tambe e lei di salú. Hende mester atendé na nan, pasobra ta nan ta e kódigo di huisio di Dios den shelu. Awor wak, tin un diferensia. No, akinan. Tin un diferensia. Tin un diferensia. Mi ta bisa Señor mi ta aseptá tur. Pero mi ta struggle, mi ta bisa, oh Señor yuda mi. Esei ta diferente for ora mi bisa, mi ta mester dje. No, tin mester gana ta gana. No si. Anto esei ta, esei bo ta rebeliá, anto diabel ta sini. Diabel ta siña nos no mardere. Wak, mi no papia un hende awe ku ta debel, ku ta bringa, e ta bebe, e ta ku Dios, e ta konsegui di al Señor yuda, e ta rekonosé. E sa ke kon ta bon. E sa ke Dios ta rekerí di dje. Pero no e hende ku ta rebeldiá kontra Dios su gobièrnu manera Satanas. Kon e ta hasié? Wak e hende ku ta rebeldiá. Ke ta bisa? Bay, ku e lei ta pa hudiu. Sí, ta bisa ku e lei ta pa hudiu, no mester dje mas. Sí, ku nos ta bou di grasia i no bou di lei. Ta diabel, esei ta diabel ta hasi koi. Kiko mas? Gradisí kome tur kos. Sí, ta enemigu. E ta siña hende gradisí kome tur kos. No ta hende, no ta e pastor. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i wesu. Nos lucha kontra tempestat ta milagro. Diabel ta siña hende kos tantu. Kiko mas? Tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. A mira, tur e kosnan ei e enemigu ta siña nos. Sa dikon? Meskos ku el a gaña e un terser parti di angelnan den shelu, asina e diabel ta gaña ser humano na unda? Den iglesia awe. Bisando nan ku nan mester wòrdu lei, nan ta bai grasia. Bisando nan ku nan mester grasia kome tur kos. Awe tin iglesia nan ta kome tur kos na banda di enemigu. Nan bisa ku algu. E mensahe di e tres angel aki, por ultimo e ta bai lanta e persekushon. E ta bai lanta e rabia. Ta e ta bai pone ku mundu ta yega na final. Pasobra hendenan ta bai haña hopi rabia riba hende ku ta prediká kon aki. Pasobra magina mi tin kuarenta aña den un iglesia mi ta pastor. Awor mi ta kome porko. Awor Dios ta bisa awe tur hende no kome porko. Awor bo ta rabia. Awor mientras tantu ku bo no por suak, bo sa dikon bo por gana Dios? Su ta para skibí. Kon bo gana Dios? E lei di dies mandamentu ta skibí aki den, den nan Beibel tambe. E lei di salud tambe ta skibí aki den i tambe den nan Beibel. Wak, dor ku nan no por gana Dios, anto nan ta kuminsá instigá kontra ken? E predikadornan, e mensaheronan. Pasobra nan ta haña rabia. Wak, awor aki tin ta wak nan haña hopi rabia. Bo sabi kon? Bo ta den un iglesia ku ta kome porko. Anto un bes bo ta mira kome doi porkonan, niun ta bai tenta shelu. Ni shelu. E ami paske ei ta pa bai fièrnu. Wak, bo bia predikadornan bin un bunita, bin papia nèchi, i pa e negosionan. Ruman, a yega tempu nos bisa ku nan manera. Wak, ami ta pastor mi. Ami ta un laico gewoon mi ta. Mi ta gewoon hende. Dios a na mi lus, mi ta bisa hende. Mi por bin sta li pastor bin papia. No kere ku mi ta bin sta li pastor, ya ruman, mi ta bai hasié ruman. Wak, mi ta bin pa gaña, mi ta bin pa revelá bèrdat. Anto awor a yega tempu ku Dios ke pa nos bisa e bèrdatnan aki. Kiko mas? Pero Beibel ta atvertí nos. Kon? Un Tesalonisenses 5, 23. Ki Dios ta bisa? Awor, ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea perservá kompletu, sin kulpa na e binida di nos Señor Hesukristu. Beibel ta bisa nos ku Dios ke preservá nos kurpa te na e binida di Hesus. Kon mi por preservá mi kurpa? Bon, aki Beibel ta bisa. Hesus a bisa, Keda den su amor. Sí, sigui. Juan Ba, pa, pasa esaki numa. Ta na, pasa esaki. Ya, esaki. Tambe Beibel ta kòrda nos ku esun ku kibra un lei a kibra ku tur. Kon ta bis'é? Santiago dos dies, Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei Ta kulpabel Ta kulpabel di tur. Ok, sigui. Ban, otro skina. Sigui. Wak esaki. Dikon Dios kier pa nos warda e lei di salú? Wak dikon Dios kier pa nos warda e lei di salú. Dikon? Un Korintionan seis, diesnuebe te ku binti. Ke ta bisa? Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes, pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. P'esei glorifiká Dios den boso kurpa. Importante, sigui ban un mas, ban un mas. Dios ta interesá den nos kurpa físiko tambe. Kiko ta bis'é? Tres Juan dos, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, Meskos bo alma ta prosperá. Beibel ta bisa nos ku Hesus su plan ta pa no solamente spiritualmente nos krese, pero pa nos kurpa físiko tin un bon salú. I e úniko manera pa Dios mantené ami ku bo su kurpa den un bon kurpa físiko ta den loke nos ta kome. Pero awe tardi mi tin ku bai kibra e lei di salú. Pero wak, mi no ta bai hasié awe. Mi ta bai hasié djaluna. Bo sa dikon? E tempu ku a sobra aki ta na mi bisa bo loke Dios ke bisa. Wak a ta bisa. Kon nos por kuida nos salú? Un Korintionan dies, 31. Ki Beibel ta bisa? Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe òf kiko ku boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di Dios. Beibel ta bisa nos Sea ku loke nos ta kome òf sea ku nos no ta bebe, hasi tur pa e gloria di Dios. Dikon? Pasobra Dios a mustra nos den e buki di Levítiko kiko nos tin ku kome. Dios a mustra nos den e buki di Levítiko kiko nos tin ku bebe. Wak, e ta importante pa bo komprondé. Esaki, dikon? Pasobra esun ku destruí e tèmpel, por último Dios ta bai destruí. Pero awe tardi mi ke bo komprondé ku ami ku bo ta den huisio di Dios na shelu. I tin un lei ku nos mester atendé kuné, ku ta e dies mandamentu. Mi ke bisa bo ku un hende den fornikashon, anto e no arepentí, ora yega na e huisio ta bisa no forniká, e lei ta konden'é. Pero si hende bisa, Señor, Señor yuda mi, Señor mi ke aseptá bo, mi no ke piká mas. No, na un dado momento Bijbel ta bisa nos ku Dios ta pordona e hende, tira e piká den fondo di laman i e hende ta haña grasia i bida eterno. Wak, awe tardi Dios no ke pa bo sinti malu pasobra bo ta den un piká. Loke Dios su plan ta pa bo arepentí. Ban na un mas di eskribí. Esaki ta e lei salú. Anto nos ta bai keda te kinan. Pero mi ke pa na kas bo kuminsá mira Levítiko 11. Pa bo komprondé kiko Dios ta rekerí di nos ku nos mester kome. Mi ruman wak, mi ke bisa bo algu. Mi ruman, tin hopi kristiannan, mi tin duel di bisa e kos aki, ku nan ta bisa nan gradisé kome te kome. Ruman, tin tin un vishon di di Pedro ku e laken, ku nan ta us'é pa pa bisa, wak, Pedro ta kome tur kos. Pasobra Pedro ta un hudiu. Pero awe e hudiunan spiritual, ku ta e iglesia di Israel spiritual, ta kome mes kos ku esunnan di ántes. Nan tabatin no ta kome kos impuro. Wak, iglesia di Dios nunka kome kos impuro. Amen. Awe tin masha tantu hopi kristian ta kome tur kos. I mi ke bisa bo promé mi terminá, hende ku ta kome tur kos, ta na banda di enemigu. So e enemigu ta su siñansa esei ta pa mantené nos for di Dios. E úniko manera pa nos sali for di man di enemigu i bin den man di Dios ta teme Dios i dun'é gloria. Rekonosé Hesus komo Dios, pasobra ora su huisio a yega, ami ku bo ta den un balansa di shelu i e lei di salud ta na eksistensia. Ku hende no por gradisí komo tur kos, pasobra hende no ta kliko. Hende, ora e bira yu di Dios, tur loke Dios ta hasi kuné ta, Dios ta duna e hende ei e oportunidat di bira yu di Dios, ko-heredero di e Reino di Dios. Ku bon Dios benshoná bo. Otro bia djaluna, mi ta mi ta urgi bo pa bo skucha e programa akinan, pasobra lo bo bai mira E lei di salud. I si bo ta den un iglesia pentekostal ku tin sa bo iglesia komo kos, wak ta tempu bo sali. Pasobra ta enemigu. Hende no mester grachi kome tur kos. Tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. Si bo den iglesia katoliko mes ko i tur e otro iglesianan bo ta grachi kome tur kos. Kidou mi ruman Dios ta papia ku nos. Ku bon Dios bendishona nos. Kòrda mañan atardi. Shete or pa ocho, no? Nan wak kòntrò. Seis or pa shete or. Seka nos ruman Susan. Kaminda nos lo sigui duna testimonio, glorifiká nòmber di Señor, pa asina ei nos fortalesé nos mes den Dios su Palabra den último dia. Ku bo Dios benshoná nos. Keda ku e pas di Dios. Nos number, sinku 28, 07, 68. Petishon di orashon, nos ta bin tuma nan, tira den ka. Den e dies dianan, e 20 dianan aki, Dios su plan ta pa hasi algu den bo bida. Ku bon Dios benshoná nos. Nos ta resa. Nan ta resa ku nos. Amante Tata ku ta goberná na trono di shelu, awe nochi, Señor, nos ta gradisibu pa bo palabra. Gradisibu pa e manera, Señor, kon bo a revelá kosnan ku hopi bia nos no tabata sa i awor nos haña sa, Señor. Nes momentonan aki, Señor, duna nos e forsa pa nos por bandoná esakinan, ku asina nos por sali for di man di e enemigu pa nos drenta den bo brasanan amoroso. Nes momentonan ku nos ta bai despedí, Señor, mi ta pidi Bo pa Bo por protehá tur e oyentenan tambe, Señor, ku asina ei nan por tuma un desishon den nan bida promé ku ta lat. Ta ku nos i tambe, Señor, pa Bo pa djaluna ku Dios su poder nan tur por ta presente, asina nan por skucha na Bo bos i tambe mira kada un dje kosnan, Señor, ku Bo a permití nos pa kome i kada un dje kosnan ku Bo a bisa ku ta abominabel pa nos kurpa tambe, Señor. Amen. Ta ku nos, Señor, protehá nos, limpia nos. Tur esakinan nos ta pidi, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nòmber di bo Yu, ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen. Mi ta gradisí bosan grandemente awe tardi i keda ku e pas di Dios i ku bon Dios benshoná bosan grandemente. Dios benshoná. E fe di Hesus ta presentá e último yamada pa un mundu den skuridat. E mensahe di e tres angelnan, un evangelio pa henter mundu, pasobra e huisio a kuminsá pa nos mundu. Ah, wèl. Wak pa bo ta klabá na Bons TV for di shetor te ku ocho or di anochi kuminsando dia 20 di juli te ku augustus. Bo ruman den Kristu, Sidney Isidora, ku tópikonan importante pa e tempu di kual nos mundu ta den dje. Pa mas informashon yama 528, 0768. No laga niun niun hende konta bo. Di e temanan aki bo mes tin ku sintonis'é i skuch'é. E promé, e di dos i e di tres angel ta pasa bai. Wak pa bo ta on.